Коронавирусӕй Цӕгат Ирыстоны ноджы дыууӕ адӕймаджы амард, уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени. Ивгъуыд суткӕмӕ рынчынтыл бафтыд 70 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 7617. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1242 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 587, ковидимӕ дыууын азтӕй, реанимацийы фӕндзай авд адӕймаджы, аппараты фӕрцы улӕфынц азтӕй. Республикон клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 600 адӕймаджы, коронавирусы ис фӕндзай дыууӕмӕ, реанимацийы хайады фӕндзай фондз рынчыны. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны та дыууын аст сывӕллон ӕмӕ аст хистӕр кары адӕймаджы. 16 сывӕллон ӕмӕ ӕхсӕз хистӕрмӕ рабӕрӕг кодтой коронавирус. Рахизфарсы районы дзӕбӕхгӕнӕндоны та ис 19 адӕймаджы, тӕссаг низ дзы рабӕрӕг астмӕ. Ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр кӕй сӕвзӕрд, уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фӕсидт адӕммӕ. Уважаемые жители республики, вот уже почти 8 месяцев мы находимся в режиме повышенной готовности в связи с пандемией новой коронавирусной инфекции. За время борьбы нам удалось стабилизировать эпидемиологическую обстановку. Мы вместе с вами справились с первой волной. Но, к сожалению, в последние дни вновь наблюдается увеличение количества обращений в медицинские учреждения. Статистика говорит о росте числа зараженных COVID-19 в Северной Осетии. Повышается и количество заболевших внебольничной пневмонией и другими острыми респираторными заболеваниями. В стационарах республики находятся уже более 1000 человек. На данный момент медучреждения Северной Осетии полностью обеспечены лекарственными препаратами, средствами индивидуальной защиты. Сформирован их запас. Как глава республики я обращаюсь к каждому из вас с просьбой, именно с просьбой, проявить себя как социально ответственные граждане. Для этого всем нам необходимо неукоснительно соблюдать рекомендации Роспотребнадзора, соблюдать масочный режим и нормы санитарной безопасности в общественных местах. Важно максимально сократить проведение массовых мероприятий, свести до минимума количество людей на траурных мероприятиях и свадьбах. Это поможет снизить риски распространения инфекции. Особенно важно уберечь наших старших и детей. И мы продлили режим самоизоляции для людей пожилого возраста и школьные каникулы. Призыв «Оставайтесь дома» сегодня снова актуален. Всем нам сейчас нужно проявить свою гражданскую ответственность. Все это важно для того, чтобы не допустить ограничительных мер в бизнесе, в том числе и в работе общественного транспорта. Таким образом, мы сможем избежать падения в экономических и промышленных отраслях. Давайте же вместе сделаем все, чтобы обезопасить себя и окружающих. Медицинское сообщество самоотверженно борется за жизнь и здоровье каждого пациента. Но противодействие опасному вирусу – дело не только медиков, но и без преувеличения всех нас. Уверен, что только совместными усилиями мы справимся. Очень многое зависит сегодня от каждого. Дорогие жители Северной Осетии, будьте здоровы, берегите себя и своих близких.